aciari ba aritwa nindi ba ECD primary ya Kigane ni batonyete cukuru na kwinga mwarimu mweru wa ECD, bakiuga nindi batimwitikiria mwanka riria thirikari ya kaunti ikabandikira mwarimu rwethirite ukiritana nabo kwa kagita. Nkuruki bariuga guti mubango yo churu barona cukurune, amwe nabo kwithira ni bayuringite njeki bukathamwa. Ni kitwa ndeto Mutugi Kare na utwambiria cio. Aciari ba ECD kuuma masukuru mwanya ja Meru baraere wona bareterwa kana kwandikirwa mwarimu mugeni, ti bara uria utwire kubathomithiria aana bao, bagacumairia kumukura na kumwingata cukuru yao. Na baba ni aciari ba ECD ba Kigane Primary. Atukumaria aritani ba narua, ubaikia angi. Uti uba utwitira aritani thokone bakendagia sukuma, uturetera Kigane batwitanira bajuju betu. Turenda kumenya niki mwarimu arutitwe kuraja, na kwina baria baraitanaga aja mbere. Ni tukwenda kumenya ni mbi ikuria iria ingi aja Kigane. Ni aciari baria baithukire cukuru iji na gwita obisine cia arimu na kumurita mwarimu umwe uria ukureti cukuru iji, batigira bari kumumagaria na kumwingata ome ya cukuru. Nimeajiriwa and I'm qualified. Sina shida na watu. Bakiaria nandi aciari baba bariuga bo barenda mwarimu uria utwire cukuru iji na batitikiria ungi buru. Kira gikundigaria nkurigara ngavana wetu agitwandikaira mwarimu kuma kuraja, na tutwire na arimu babetu. Mwarimu uju wetu ni mwarimu mwega. Ugwaka wira ugatunywa murega, ukanenkerwa mukuru ungi wenda. Ni atia ndi ngutunywa mwarimu uria mbendete, ngaretwa mwarimu uria ntiji, utimenya kundetera mwana okwa ajua, ajua, utimenya kumenya kundingira thimu mwana okwa aringwe nye mwana ungi kirachine, utimenya kinya mwarimu mwana okwa akagwa cukuru uju omba undingira thimu kenda mbijirwa, buga gwakara atia? Muntu uu amenya. Na mwanka thaa iji guti mwarimu ungi tukenda, ni aritani bau tukaandikirwa, nontu bena kionthe kiria gikwendeka. Tutibarite mandeni jao, nandi uu aturetera ri, tukambaniria nawe na akairi. Mwarimu o nasari aritagwa nturene, kanda muntu ona thina, mwana ng'ina kana uju akaringirwa ripoti akeja mpwi. Nkuruki aciari bane baithukirite ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, bakiuga ni mutongeria ujuri kanyua kari na murio kiri mawira, nende gukinyaniria nteto ciawe ni bwete untu bubumo mono, bakiuga cukuru yao nobo baguragira aana bao ucuru. Na ikirikanwa ngavana Mwangaza naugite aana ba ECDE bakanyua ucuru cukuru bakiriagarwa ni thirikari ya Meru. Na nandi akari baba bakiuga nontu naremi kuingia mawirane jau kiri siasa cia mwanka jwa 2027 bagakabana ndebene. Mwanka nandi uria waugite, riu ugitite atia? Nontu ucuru ntabona Kigane. No ndeta mwere. Ucuru waugire ukureta, turaretete miere kama kawaida. Utongeria bwaku ngavana wetu, tukwona jaka utongeria bwaku butitite bwega uria twerigirite na itwakuthurite na wendo na kugwirua ukunene, tukiona kuri antu ugatwikia. Lakini thaa ii tukwona uti antu ugatwikia, gutwikitie thinene. Utucokia o thinene iria twatwire, na tukiuga, "Ai, ugwe twathura na twakumbira kenda ututethia." Indi gwatuika utitwandikia mwarimu atwinwe, no mwongere mucara. 2027, no peu. Kinya ukauga ng'ara, kinya ukauga koi, kinya ukauga kara, no ii. Kuma Kigane wandine ya Nkwene, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.